2 haftadır. 2 ay sanırım. 2 yıl olmuştur. Vallahi doktor bey, benim çocuğum doğduğundan beridir öksürüyor. Yatağa başını koydu mu öksürüğü başlar. Biraz koştu mu öksürükten boğuluyor. Çocuklar grip oldu mu 3 gün öksürür, bizimkisi 13 gün. Ayda 2 defa doktordayız. Öksürüğümüze hangi isimler konmadı ki? Bronşit, akut bronşit, astım başlangıcı, alerjik bu, alerjik öksürük, sinüzite bağlı öksürük, astımvari öksürük, genetik öksürük. Bu ne demekse. Bıraksan zatürreye gider bu öksürük, antibiyotik. Bazen de ciğeri dumanlı öksürük, antibiyotik. Bu aşağıya inmiş bir öksürük, yine antibiyotik. Antibiyotik, antibiyotik, hep antibiyotik. Buhar makinesi tıkandığı arada bir yaparsın, grip oldu mu 10 güne tamamlarsın. Ya bir sürü şurup, hap, buhar, muhar, bunlar ne ilacı? Adını bir koysak deyince de ne adım al sana yine antibiyotik. Alerji şurubu, gargara, balgam söktürücü Gaviscon, yanına bir de antibiyotik. Çocuktur bu, öksürür, duymayacaksın. Kulağını biraz kapatacaksın. Öksürük bu, alışacaksın. Sen annesin, başka ne yapacaksın? Dön dolaş yine kala kaldık. Zencefil, zerdeçal, biraz da bal. Çocuğunuzun öksürüğüne geçici çözüm arayan tüm bu yöntemlerden siz ve çocuğunuz yorulduysanız artık öksürüğe değil de öksürüğün sebebine yönelik gerçekçi ve detaylı bir yaklaşımın zamanı gelmiş demektir.